ab urbe condita, bellum et pax, fasces et secures, insignia imperii. Rebus divinis rite factis vocataque ad concilium multitudine, quae nulla re nisi legibus in unum populum coalescere poterat, Romulus iura dedit, ut homines agrestes novum regem vererentur. Ipse se augustiorem fecit insignibus imperii. Cum vestem purpuream induit, tum lictores 12 sumpsit, qui fasces et secures gerentes regi anteirent. Crescebat interim urbs, cum alia atque alia loca munirentur. Deinde, ne vana urbis magnitudo esset, Romulus multitudinem finitimorum in urbem recepit, cum sub monte Capitolino inter duos lucos asylum aperuisset. Eo ex finitimis populis quilibet homo sine discrimine utrum liberans servus esset perfugere poterat. Civitate ita aucta Romulus 100 senatores creavit, sive quia is numerus satis erat, sive quia soli 100 cives nobiles erant qui senatores creari possent. Patres ipsi honoris causa appellati sunt, liberique eorum patricii.